Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Yang ulun muliakan para guru agama, tokoh agama, para habaib, tatuha masyarakat, bapak ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, panjang umur, sehat badan, sampai jua ulun ke sini karena tahun lalu sudah mana apa jarang tak maundang kemari, kada kawa manampahi, manjanjii, untung kawa. Jadi suasana dasar banaran ni habis kampung jar. Jadi kiri kanan ulun lihat pahumaan barataan. Tapi subarang tu rumah kada kah. Kalau ada yang menanyakan, manakuni, kanapa baulah musala di ujung nang kadada urang di sini, kada papa, nya baurang aja kena. Jadi ulun kaingatan sejarah Nabi Ibrahim alaihissalam. Sidin bini dua, nang tuha di Palestin, dahulu disebut negeri Kanaan. Nang anum diandak sidin di Makkah. Di Makkah waktu itu kadada manusia bertempat tinggal di situ, kadada seikung-ikung. Am diandak sidin bini di situ. Memang mulai bahari jua rupanya lah urang maandak nang anum tu nang di ujung-ujung di sunyi-sunyi tu, ibu-ibu di kaitu kah urang maandak nang anum nang nomor dua atau nomor tiga tu di ujung aja nang kadada baurang. Mun ulun maumpat maandak di sini kawa lah. Bu, kawa kah, Bu? Rahasiakan bujur-bujur. Jadi Nabi Ibrahim tu bolak-balik antara Makkah lawan Palestin. Jadi kena manggaliri ka nang tuha, manggaliri nang anum, bolak-balik. Makkah tu saikung manusia kadada tinggal di situ. Nah, lalu dari situlah lahir Nabi Ismail alaihissalam. Setelah lahir Nabi Ismail, ya batuha-batuha, baganal-baganal, akhirnya Nabi Ibrahim dan Ismail alaihimassalam, ujar urang wahini tah, merenovasi Baitullah, Ka'bah. Nah, ini ulun bekisah ni tabujur musim haji pang. Makanya dalam Quran tu ada ni, qari kita kira hafal ni. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail, Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim. Kaitu kah ayatnya? Nah, ini qari ini pasti hafal. Nah, ayat itu bagus mun batajak rumah, batajak napa, langgar, masjid. Bacaakan mandiriakan tihang tu nah. Nabi Ibrahim badua baranak haja, sidin bisa batukang kalo lah. Selesailah Baitullah, Ka'bah. Nah, kadada urang, kadada manusia di situ selain sidin lawan Nabi Ibrahim dan mama. Lagi Nabi Ibrahim mun takana giliran nang tuha, selesai, sorangan aja. Kemudian setelah selesai membangun Baitullah, lalu ujar Allah Ta'ala, ujar Tuhan, panggil, undang, saru manusia-manusia nih supaya datang ke Baitullah untuk bahaji. Nah, ujar Nabi Ibrahim, suara ulun kada nyaring dan kadada nih alat pengeras suara kadada. Jadi kada kadangaran urang. Kayapa? Ujar Tuhan, panggil ha, urusan sampai kada sampai tu aku urusannya, jar Allah Ta'ala. Nah, lalu Nabi Ibrahim handak. Ada satu riwayat, di Gunung Sofa jar sidin badiri. Ada satu riwayat di gunung dahulu Jabal Abi Kubais jar sana ada. Tinggi. Bahari ada Masjid Bilal di atas situ. Nah, ketika handak basuara, bingung pulang, napa kalimat apa yang aku baca? Nah. Lalu ujar datang Jibril, baca labbaik Allahumma labbaik, atau itu disebut kalimat talbiyah. Nah, itu tak orang-orang nang pertama mengucapkan kalimat talbiyah labbaik Allahumma labbaik tu. Nah, Nabi Ibrahim memanggil, meundang, menyuruh manusia datangan ke Baitullah untuk beribadat, yaitu haji dan umrah. Dan menjadi kenyataan sekarang, siapa nang kada tahu bahwa haji itu panggilan Nabi Ibrahim? Bujur lah. Nah, cuma kita yang dipanggil ini memang sudah sampai, undangan Nabi Ibrahim itu sudah sampai. Cuma kita ini menanggapi macam-macam. Ada nang handak kaya tulak, kada baduit. Ada jua baduit, hati kada handak. Nah, nang urang ini nang ngalih nih. Sudah baduit sugih, pabilanya handak naik haji? Anu jar, kada sampai panggilan Nabi Ibrahim. Amang kada sampai, sampai aja sudah, inya nang kada handak. Nah, ini alasan urang nang kada handak tu macam-macam aja. Tapi kalau urang nang dasar kapingin, kemampuan ada, tulaknya. Ada jua nang hati handak, baduit kada. Kada kawa ai. Bajual perumahan kada payu. Nah, akhirnya berkembang orang setiap tahun datang haji, umroh, dan macam-macam. Sekarang Mekah luas, banyak manusianya, banyak penduduknya. Rami urang datangan ke sana. Kabul kada doa Nabi Ibrahim? Kabul. Nah, banyak situ jadi kampung, jadi kota. Di sini baulah langgar, biar di luar kampung, kadada rumah kiri kanan muka belakang, kaina ada aja. Paling kada kaum dahulu baulah. Nah, jadi insya Allah berkembang. Berkembang babanyak ya penduduk. Nah, jadi kada ada masalah itu. kisah Nabi Ibrahim. Ini kita nih parak pang haji, kula-kula kita mungkin ada nang tulak nih tahun ini. Doakan aja mereka sehat, selamat, panjang umur, kawa melaksanakan kewajiban ibadah haji dan umroh, ziarah ke makam Rasulullah, dan hajinya menjadi haji yang mabrur, ziarahnya ziarah makbulah. Kira-kira nang ada ni handak kaya apa? Nang sudah gin handak aja lagi. Ulun handak banar lagi, urang kada mau membawa. Ngalih banar wahini syaratnya, macam-macam. Walaupun sudah rancak, parak 20 kali sudah tulak bahaji, tapi handak aja lagi. Nah, itulah doa Nabi Ibrahim tu kabul banar. Nah, Bapak Ibu sekalian, hari ini nya disuruh ceramah agama, haul nang apa, Tuan Syekh Saman Al-Madani, ya kah? Sesuai nih qori kita membacakan dari tadi. La tahsabannalladzina qutilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, farihina bima atahumullahu min fadlih. Oh. Ini jar sidin aja ulun kada tahu. Apa nang ayat dibaca sidin, ulun sambungakan aja. Jangan dikira orang yang mati fisabilillah itu mati, tapi mereka ahyaun, masih hidup, inda rabbihim yurzaqun. Begitu jua para aulia, para orang-orang soleh, jangan dikira mati cuma jasadnya aja yang mati, tapi mereka tetap. Coba pang mun kita baca buku Manaqib Syekh Saman tu ada kalo, bahwasanya kami ini bukan mati, tapi adalah berpindah dari suatu negeri, negeri dunia, ke negeri akhirat. Jadi, amun urang datang ziarah ka sidin, sidin datang jar mahadapi. Nah, adalah dalam Manaqib, buku Manaqib. Ulun kada tabawa pang buku Manaqibnya, cuma nang ingatan aja tah. Ada situ, ya kah? Nah. Baik, kaini pulang. Siapa garang Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani? Mungkin tadi ada tabaca saku syairnya. Bil wali qutbil aqwan al-habibu Qutbul Aqwan. Ujar kita ta wali kutub. Hadang lu lah. Kutub itu macam-macam. Ada qutbul ilmi. Kutubnya segala ilmu. Seperti Imam Al-Ghazali itu pangkat sidin qutbul ilmi. Menguasai segala ilmu. Macam-macam ilmu dikuasai sidin. Imam Ghazali urangnya faqih, ahli fikih. Banyak karangan sidin, mulai kitab Wasit, Basit, Wajiz, Khulasah, dan seterusnya. Ahli usul, usul fikih. Ada karangan sidin Al-Mustasfa. Ahli mantik. Ada karangan sidin ngarannya kitab Mi'yarul Ilmi khusus bidang mantik. Ahli falsafah ada karangan sidin Tahafutil Falasifah. Ahli tasawuf, nah, jadi menguasai bermacam-macam ilmu, itu ngarannya qutbul ilmi. Makanya sidin menjadi seorang mujaddid abad ke-15, abad kelima. Ada Qutbul Ghaus. Ada pulang. Itu presidennya di dunia. Kada nang presiden Indonesianya, kada, saduniaan sidin presidennya. Kantornya di Makkah. Satu aja kutub di dunia nih. Bilanya meninggal diganti, meninggal berganti, meninggal berganti. Di bawah kutub itu ada autad ngarannya, ada abdal ngarannya, ada nuqaba, nujaba. Makanya ada gaus fauqa Ka'batillah. Kira-kira mun sembahyang hajat di sini dibaca itulah, ya kutub, ya abdal, ya autad, nuqaba, nujaba, ya rijalul ghaib, aghitsuna wansuruna. Ya kah? Itu kah rajin dibaca. Ada jua nang kada percaya, sariknya. Nah, itu rijalul ghaib. Itu sudah ada hierarkinya, susunannya. Kaya di dunia jua, presiden, menteri, gubernur, bupati, camat, ya kah? Nah, Qutbul Gaus, Autad, Abdal, Nuqaba, Nujaba, terus sampai ke bawah. Berapa-berapa orangnya, nah, kada kawa dihitung. Kada kawa dihitung. Nang wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kadada nang tahunya aulia Allah Ta'ala itu di dunia, nang hanya nang tahu Allah aja. Nah, itu kutub, Qutbul Gaus. Nang ulun ingat tak, dahulu ada kutub di Makkah tu ngarannya Sayyid Bakr Al-Bar. Meninggal diganti oleh Syekh Hasan Yamani. Meninggal diganti oleh Habib Hasan Pada'ak. Nah, ulun bisa rancak ke rumah, ke majelis sidin, Habib Hasan Pada'ak. Kemudian meninggal diganti Habib Abdul Qadir Arbar. Nah, rancak jua ke situ. Hanyar meninggal pulang diganti Said Amin Qutbi, tapi kada lawas, paling setahun jua meninggal diganti Habib Abu Bakar Attos. Habib Abu Bakar Attos meninggal, nah, siapa gantinya kada tahu. Tahun 96, ulun handak naik haji, ujar kuitan, ujar abah, nak ke mana? Tuh, ke langgar sumbayang hajat. Ya, dahulu di Sekumpul tu bilanya seluruh jamaah haji Kabupaten Banjar handak berangkat naik haji, di langgar Sekumpul tu dulu sidin nang meimaminya sumbayang hajat. Waktu itu ulun umpat, handak tulak jua pang. Jadi pesan kuitan, kena limbah tuntung sumbayang hajat, takuni, tuh paguruan ditakuni, siapa gantinya Habib Abu Bakar Attos nang gantinya Qutbul Gaus tah. Dah hadir tuntung, ulun berak masuk ke kamar, masuki jua, apa bawani-wani aja sudah. Kada disariki kuitan bulik. Kenapa kada ditakuni? Nah, daripada dipamai urang baik bawani. Masuk batakun siapa ganti Habib Abu Bakar Atas Qutbul Gaus nih. Kada dijawab, kada dijawab pulang. Lah, tunggui aja, tunggui. Makanan pang, nyaman lagi bamakan lawan sidin pasti makanannya ulun makan istimewa pada di sini kan ini. Sudah, hadangi aja tuntung makan ma sidin. Handak bulik hanyar manjawab pas basalaman. Pertanyaan ikam tadi, ujar sidin, urangnya di Martapura, tapi aku kada tahu. Maulah, mun wani manjawab bapadah kada tahu. Baya bulik ka rumah, langsung aja di muhara lawang kuitan mahadangi. Napa jawaban sidin? Ujar sidin, urangnya di Martapura, tapi aku kada tahu. Bah, kada lain lagi. Ini, iya, sudah sidin jua ai. Tapi di pengajian pernah jua sidin basuara. Habib sebelum meninggal, Habib Abu Bakar Al-Attas sebelum meninggal mengirim surat lawan sidin. Ujar Habib Abu Bakar, boleh haja istananya di Martapura, kantornya di Mekah. Wah, apalagi. Yakinlah. Yakin. Nah, amun ni nang hadir ni pernah ka majelis sidin, syukur kawa pernah menghadiri majelis kutub. Kajian hanyar aja sako tahu nih. Nah, himati. Oh, dimapa urangnya sudah meninggal? Amaliyah sidin pakai. Nah, ada seminggu sekali sidin maulid Habsyi, gawi seminggu sekali. Tampulu langgar hanyar. Ada saban malam Jumat sidin apa? Burdah kah? Gawi. Dalail subuh hari Jumat, iya jua. Nang saban malam pang, bah, buka di Imdad tu banyaknya, Imdad ditukar dibaca kada. Saban buah rumah nukar aja. Wirid imbah magrib napa? Antara magrib isya apa? Adalah. Nggak baca. Sejauh mana, sebanyak apa kita membaca suruhan sidin nang ditinggali sidin, ada Quran, ada dalail, ada burdah, ada imdad, macam-macam. Sebanyak itu kita membaca, sebanyak itu jua hubungan kita akrab lawan sidin. Makin kada dibaca, makin bajauh lawan sidin. Nah, itu terserah aja lagi. Ada nang dibaca bajamaah, misalnya Maulid Habsyi, Maulid Asar, Burdah, Dalail. Ada nang dibaca saurangan atau sarumahan aja, lawan bini, lawan anak. Ada nang saban malam, imbah magrib bisa. Ada nang imbah subuh, ada nang macam-macam. Silakan. Kira-kira bisi ja kalo Qurannya berataan. Yalah. Bisi. Dalailnya ditukarnya satu paket aja tuh, Quran, dalail, ya kan? Imdadnya bisi jua, tasbihnya bisi jua. Sakalinya tasbihnya bakulat, kada bisa dijapai. Tasbih napa ngarannya? Fuqaha. Nah, manukar nyata nang dipakai utasnya aja. Utasnya tahan ditembak, jar nyata ai utas tahan ditembak. Nah, itu tak. Jadi, sebanyak apa pian membaca, nang dicetakakan sidin, nang ditukari imdad dan macam-macam, seitulah dekatnya dengan wali kutub itu aja dah. Nah. Nah, adapun Syekh Samman Al-Madani, Qutbul Aqwan ngarannya, ada Qutbul Ilmi, ada Qutbul Ghaus, ada Qutbul Hal, ada Qutbul Aqwan. Nah, apa Qutbul Aqwan? Aqwan itu kan jamak, mufradnya kaunun. Kaunun nih alam dunia nih, sidin menguasai. Mun di dunia ni nang paling harat siapa? Sekjen PBB. Tapi kada kawa jua maurus Rusia kapan. Nah, sidin Qutbul Aqwan mulai nang kita tahu bil wali Qutbil Aqwan Al Habibu Samman. Lalu Syekh Arsyad Al-Banjari atau dikenal Datu Kalampayan, 30 tahun Makkah Madinah. Di Makkah 25 tahun balajar mangaji, macam-macam ilmu sudah dikuasai. Lalu ke Madinah itu nang ngarannya suluk. 5 tahun atas bimbingan Syekh Samman Al-Banna. Nah, itu iya nang ngaran atas bimbingan guru, lalu riyadhah. Ada kalau di manakib Syekh Samman, Syekh Samman malazimi riyadhah. Jadi ada guru disuruh, diminta orang baca manakib, tabaca riyadhah. Ambil kamus, riyadhah tu artinya olahraga. Jadi ada yang mendangar nih majelisnya. Guru-guru, jar, Syekh Samman tu olahraga sidin nang apa? Apang riyadhah diterjemah olahraga. Memang kalau menurut kamus kaitu pang, tapi maksudnya itu latihan. Lamun ditambahi riyadiyat, riyadhah, riyadiyat, itu artinya matematika. Nah, ngalihnya tak, mun nang baca manakib kada tahu. Ketika aku bertolak dari negeri Swiss ke Hijaz, Swiss sakalinya dikira Swiss nang di Eropa nitu lain, bungul ai. Swiss itu suatu kota pelabuhan di negeri Mesir. Maka di Mesir itu ada dingarani Terusan Suez. Nah, masa ada wali dari Swiss di negeri Eropa situ? Kada ada. Nang ada tu di Mesir, banyak ulama-ulama di Mesir, murid Syekh Samman banyak di Mesir. Jadi negeri Mesir tu ada Terusan Suez, panjangnya kurang lebih 165 kilometer. Orang yang kapal-kapal belayar dari timur ke barat sebelah timur, ngaran kotanya Suez, pelabuhan itu. Di sebelah barat ngarannya Port Said menuju Laut Mediterania. Jadi sebelah timur negeri Swiss, situ pelabuhan. Bahari orang handak, orang Mesir handak ke Makkah kapal laut dari pelabuhan Swiss menuju pelabuhan wahini ngarannya Rabigh kotanya situ. Nah, tapi orang kita Banjar ini dipadahkan timur, barat, utara, selatannya bingung. Paling batakun, di hulu, di hilir, itu hafalnya, mun nang utara, barat, timur, kada tahunya. Ayo, mana tahu ada timur barat, nang tahu tuh di hulu, di hilir tuh aja. Ya kah? Orang Banjar ini kayak itu. Nah, Itu tak malakit dari negeri Swiss jar. Kadanya Swiss nang di Eropa tempat orang lain, lain. Swiss tu di Mesir, kota pelabuhan. Nah, jadi mun handak baca malakit musamman dipelajari dulu bujur-bujur. Mun kada paham, mun baca ini kada. Melazimi riyadhah, olahraga jar. Nah, kalau Datu Kalampayan di situ, sehingga sidin berhasil lalu menjadi khalifah Syekh Samman Al-Madani, buliklah sidin ke Banjar. Nah, jadi khalifah Syekh Samman Al-Madani di zaman sidin hidup. Nah, lalu ujar guru di Sekumpul, Qutbul Akwan tu 200 tahun sekali. Ujar sidin, nina jar sidin, Datu Kalampayan sudah lebih 200 tahun kalau meninggal. Ya kalau, ih, jawaban. Nah, berarti wayah ini, sekarang ini ada Qutbul Akwan khalifah ganti Syekh Arsyad Al-Banjari. Nah, zaman sidin hidup tah, siapa orangnya? Nah, sidin limbah Qutbul Gaus rupanya naik pulang pangkat jabatan menjadi Qutbul Akwan. Nah, dijelaskan sidin pulang tanda Qutbul Akwan itu, ujar sidin, pertama 200 tahun hanyar ada sakali. Kena munnya meninggal 200 tahun pulang hanyar ada. Nah, jadi mun sudah meninggal Qutbul Akwan zaman sekarang, 200 tahun kena menghadangi hanyar ada pulang. Tandanya, jar sidin, semua lapisan masyarakat datang ke situ. Nah, di dalam buku Manaqib Syekh Samman ada kalau, maka datanglah kepada Tuan Syekh Samman meminta tarekat Sammaniyah dan macam-macam daripada raja-raja, orang awam, orang khawas, orang kaya, orang miskin, ulama, orang solih, dan macam-macam. Semua lapisan masyarakat datang. Nah, kalau di zaman sekarang, waktu di Sekumpul masih hidup, pernahkah presiden datang ke wadah sidin? Nah, pernah. Wakil presiden? Pernah. Hamzah Haz, ya kan? Menteri? Banyak. Jenderal? Banyak. Gubernur, bupati, camat, pembakal, sampai ketua RT. Itu nang jajaran pejabat. Adakah ulama nang datang ke wadah sidin? Banyak. Habib? Banyak. Urang kaya? Banyak. Urang miskin? Banyak. Urang jahil? Banyak. Artis pun ada datang. Bujur kada? Nah, berarti semua lapisan masyarakat datang ke wadah sidin. Itu tanda Qutbul Akwan. Jadi Qutbul Akwan dahulu di zaman Syekh Samman Al-Madani. Nah, kemudian khalifahnya Datu Kalampayan, khalifah Datu Kalampayan, iya Sakumpul. Mun pernah ka situ, alhamdulillah, bisi guru nang membimbing orangnya Qutbul Gaus dan Qutbul Akwan. Apalagi mensyukuri, mensyukurinya di apa? Baca, baca. Apa jar urang tuh, wasiat. Dan di antara wasiat Syekh Samman Al-Madani, Syekh Samman adalah melazimi salat berjamaah. Ni langgarnya hanyar tuntung, masa kada salat jamaah? Menyindir aja. Kada, kada menyindir, maanjurakan supaya nambah. Kita mahauli Syekh Samman, tapi amaliyah sidin di antaranya melazimi salat berjamaah. Masa kita kada basalat, kada salat berjamaah? Ada langgarnya pulang. Berapakah habis panitia maulah langgarnya? Ni tanahnya manukar kah dibari urang kah? Nukar lah. Nang manjuali kalau pang ada diskon 50% atau 100% diskonnya adalah baham nasib. Aja kada apa-apa, berjuang. Berjuang tuh jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Berjuang, Al-Quran menyuruh amwalikum badahulu. Harta dulu. Kenapa jadi harta badahulu? Nya banyak urang tuh, banyak nang mun gotong royong hakun asal duit jangan keluar. Tuh banyak manusia wahini kita. Ya lah. Bawai buah langgar, aja hakun aja mencangkul macam-macam asal jangan membari duit. Nah, itu padahal duit banyak aja bisa. Tuh Al-Quran tuh isyaratnya kenapa didahulukan amwalikum hanyar anfusikum. Itu. Ya kalau di antara Syekh Salman tuh malazimi sholat berjamaah dan sholat Jumat. Nang ngalih tuh rajin lah. Lagi maunjun haruan nang anu panjang tuh napa ngarannya, pair kah? Nah, kodok nang di anu di, nah, asar ari balum sembahyang aja dah, makin parak magrib makin mamatuk iwaknya. Nah, akhirnya pas magrib sembahyang asar aja balum, apalagi bajamaah. Mana, ayo kumpulakan kawan-kawan nang dah kita bajamaah, biar kodokan kada apa-apa aja asal bajamaah. Nah itu, jadi ada qutbul akwannya, nah, ada khalifahnya. Jadi wayah ini kada usah ngalih-ngalih mangaji kasana kamari, banyak banar nang mauk. Mauk. Jadi supaya kita jangan sesat, jangan salah, apa nang kita dapat dari guru, apa amaliyah nang kita dapat dari guru, itu haja sudah, kada usah macam-macam lagi. Ada mazhab anu, ada golongan anu, ada kelompok anu, macam-macam wahini. Ada nang khalifah ngarannya, Khalifatul Muslimin. Ada napa ngarannya ta? Hizbut Tahrir. Ada FPI, ada Wahabi, ada, sudah macam-macam. 212, macam-macam. Pokoknya kita kada usah mau tahu orang yang lain, yang penting sesuai lawan guru-guru kita sabarataan, Qutbul Akwan, Qutbul Gaus, dan macam-macam. Apa nang sudah dicetak sidin, ada Quran baca, ada Dalail baca, ada Burdah baca, ada Ratib Attas baca, Ratib Haddad baca, Yasin Tabarok baca. Itu aja sudah. Itu yang dijamin murni 100% Ahlu Sunnah wal Jamaah. Tidak ada lagi luar itu. Itulah nang Ahlu Sunnah wal Jamaah. Mulai zaman Rasulullah nang kita tahu sampai kepada Tuan Syekh Saman Al-Balani, sampai kepada Tuan Syekh Arsyad Al-Banjari, terus ke bawah nang kita menemui, melihat, bertemu, berdapat, yaitu Tuan Syekh Zaini bin Abdul Ghani. Itu aja. Insya Allah selamat dunia akhirat. Insya Allah kada sasat dan kada salah. Kada salah lagi nang dibawai urang macam, kada umpat lagi. Lamun pian membaca atau ada kaset, ini kada kaset lagi, ini MP3, flash disk. Pengajian-pengajian Sekumpul tu pernahkah mendengar sidin kada usah demo jar sidin? Adalah. Kada usah demo. Ini 212 haru demo aja. Kadada, jangan umpat, turuti. Apa di pengajian sidin macam-macam. Sudah. Insya Allah itu paling aman, paling selamat dunia akhirat. Sudah, itu aja. Mun ada urang bajual nukar flashdisknya berapa ada, baca dangarakan ya lah. Ada tak macam-macam. Imdad tukar baca-baca. Handak sumbahyang hajat ada situ caranya, sumbahyang istikharah ada di situ, sumbahyang macam-macam ada macam-macam. Nah, itu haja, kada usah lagi nang umpat sana umpat sini, dibari urang amalan sana amalan sini. Bah, amalan sugih, amalan macam-macam, ada nang hipnotis macam-macam. Usah, usah lagi. Kita ada bisi guru, jangan nang lain lagi sudah. Pegang itu aja sudah. Itu sidin khalifah dari Syekh Asad Al-Banjari, Asad Al-Banjari adalah khalifah dari Saban Al-Banjari. Iya nang kita hauli nih. Buat apa kita mahauli mun kita kada manurut jua lawan sidin, kada mangikuti jejak langkah sidin, kada maumpati amaliyah sidin. Lebih baik kita itu yang paling aman dan selamat. Itu aja pesan lah. Lalu saya umpat macam-macam lagi. Kalau pang ada guru hanyar, bah, lain, usah bari amal. Nang di Imdad aja, amaliyah sudah. Di Quran ada, hadis kada. Dalail ada, Burdah ada. Apa nang digawi sidin, ada nang setiap saminggu sakali, ada nang saban malam, ada nang saban subuh, macam-macam. Itulah nang digawi sesuai. Insya Allah sidin akan membimbing kita. Walaupun sidin sudah dalam kubur, tapi jar qari tadi kan, bal ahyaun inda rabbihim. Hidup aja sidin, kawa aja maatur sidin, maatur kita. Lamun kita sudah dekat amaliyah, terus dibaca banyak, kita dekat dibimbing sidin kena. Paling tidak di waktu mimpi ada sidin menagur atau menuruh, tu ja. Betul. Jadi itu ja pesan. Mun dibanyak-banyak pesannya kada tagawi jua. Jadi mohon maaf sampai di sini aja karena ulun MC tadi madahakan sidin sibuk, ya dasar. Di mana katahu. Ulun jam 2 kena di Martapura ada pulang. Makanya ulun hitungan nih jam, parak jam 12. 2 jam lebih sedikit sampai ke Martapura. Jadi sibuk. Siapa nang mahabari pian ulun sibuk? Jadi mohon maaf sampai sini. Terima kasih. Alhamdulillah silaturahmi lawan pian berataan. Panjang umur, sehat badan, luas rezeki, ya Allah. Panjang umur tapi kada sehat, kada nyaman jua. Panjang umur garing, ya kah? Panjang umur awak sehat, kada baduit, kada nyaman jua kalo. Jadi panjang umur, sehat badan, banyak rezeki. Dan ujungnya husnul khotimah. Nah, sampai di sini. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi mohon maaf nih MC, ulun sudah padah, pian jua madahkan ulun sibuk. Jadi sekarang ulun langsung handak bulik, terusakan acara pian sampai sholat jamaah zuhur kena. Baca semen kalau bawasiat suruh sembahyang jamaah kena. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita mendapatkan pencerahan dari Yang Mulia Ayahanda Kiai Haji Muhammad Salman Al-Ki, dan beliau langsung